Coloca una sola cosa encima de tu refrigerador y tu riqueza puede empezar a crecer rápido, casi imparable. A continuación, mi colega más joven se lo explicará a todos. En Feng Shui, el refrigerador es el cofre de riqueza de tu hogar. Cuando colocas este objeto encima, es como plantar una raíz de riqueza en tu casa, de toda la familia crezca de forma estable. Y aquí está la clave. Todas las casas ya lo tienen. Es un cuenco de arroz. El arroz simboliza una riqueza estable. Hay un flujo continuo de recursos. Solo recuerda tus reglas. No uses arroz roto. Usa un cuenco de cerámica o de vidrio. Llénalo aproximadamente al 70%. Ni demasiado vacío ni demasiado lleno. Y la suerte tiene espacio para entrar. El dinero fluyendo con mayor facilidad. Para aprender más prácticas poderosas de Feng Shui, va a permitir que la abundancia llegue a ti de forma natural.